Ketang milabas, ing balen San Simon, baryu yang sasakupan da ring balen San Luis at balen Apalit. Ing lugal, masukal yang gubat a pitatakutan da ring maglakbe, uli da ring tulisan a magkuta king pinak ning Candaba. Dapot ing kasangkanan a iti, e ya maging sagabal karing mapilan a ortelanung menuknangan king lugal, ila ring sabning Macapagal, Puyat, Simbulan, Santos at Pangan. Inumpisan dong lininis ing masukal a gubat at ing gabun, inumpisan dang serulan deng ortelanu. Ding aduang puruk, meragul at merakal la ding memaryu, at ing lugar, mipalugan yang Del Pilar, at ing gewa rang patutuan, yapin i Nuestra Señora Birhen del Pilar, bilang parangal kang Mariano del Pilar de los Reyes. Pablasang ing balen, makapilatan ya karing balen San Luis at balen Apalit. Ding mamalen, malilitu la king pamamayad tributus. Ding memarya, king balen San Luis la mamayad tributus, at ding memaryu, king balen Apalit no man mamayad. Ding memalen, megpetisyun la kang Gobernador General Simon de Anda y Salazar, ban ing Del Pilar, mikaupaya yang makapagsarili antimong balen. Dinatang ing aldo, mipayupayan yang meging balen ning lalawigan Kapampangan. Ing balen San Simon mitangka ya ketang Nobyembre a 15. At bilang parangal king sarili nang Don Simon de Anda, pepalagyu ne keya ing balen king rekomendasyun da ring pari. Ketang 1835, ing balen San Simon atin yang walung baryu. Deti ila ring San Isidro, San Jose, San Juan, San Miguel, San Nicolas, San Pablo, Santa Monica, at San Pedro. Agpang king census ketang 1995, ing balen atin yang 35,474 a populasyun. I Padre Benito Yuberna, ing kura paroko ketang 1870, mitalakad yang masanting a pisamban a batu. Dapot kanitang panaun ning rebolusyun, pepasilab ning General Antonio Luna ing pisamban ketang Mayo a 5, 1899. Migtalakad lang pansamantalang pisamban ding memalen. Inyang medestinu ya keti i Padre Macario Bustos, pengumpisan na ing pangatalakad ning pisamban king kasaupan da ring memalen. Ketang Hulyo 8, 1994, ing munisipyu ning balen mialis ya king MacArthur Highway king pamalak, sumulung yang ekonomiya ning balen, antimu rin ing palengki. Ngara pin ding mangabiasa, masanting ya ing lugal, e re balung pasulungan. Istorya ning San Simon.